höldum áfram hérna á Eyrarbakka í Rauðahúsinu og við erum þá í föstudagsþættinum. Við erum að fara svolítið, já, svolítið langt frá umræðinu hingað til og jafnvel svolítið Það geti ekki verið notað til kokteil og eitthvað svoleiðis, hvernig myndi það ganga? Jú, þetta gengur allstaðar, vegna þess að þetta mjög mikið inn í dag, allur sjávargróður og hefur verið enda undanfærin ár og það sem erfiðast við þetta, það að nálgast þetta á ísöluna en hún hefur verið notuð hér og þið vitið að hverja söl heiti söl, það ekki? Þetta var söl... Við vitum það bara sjóðsólfur. Þetta var sölvara. Það var með meiri söluvörum og skipti vara fyrir fólk hér frá til kom 1850, 1860. Þetta sönns? Já, þetta satt. Og þá voru menn með, hérna, þá var ein vætt, veitum við hvað það mikið? Mælieining. Mér líður eins og við sé að tapa í ykkur spili. Nei, þetta er grunnurinn okkar, þetta er upphafið, af því erum við hérna til. Það þetta það sem fólk hafið að borða. Ein vætt 40 kíló. Algengt á jörðum, hér sjávarjörðum sem að voru, fóru til sölva og týndu söl að það var svona 20-25 vættir á jörð, svo reiknið þið, það þurkar í söl. Veistu, þetta var 25 vættir í mörgum? Ég, það var það bara. Það allavega ansi mikið. Já, en þetta var notuð sem skiptivara. Farið með þetta og farið með þetta austur í Skaftafsýslur og keft fiður af fugli og, og kjöt og alls konar hlutir og sett söl í staðinn. Þetta er til þetta hvað var mikið af söl fyrir. Kíló af fiðri og svo framins og framins, þetta var. Þannig að menn getur núna tekið þetta með sér og farið til Andreu uppbyttir og skemmt sér þar eina nótt og borga bara með söl. Já, myndirðu taka við söl. Ganski er þetta brandið. Þetta er ekki frá honum, já. Þú ert að halda út tónlistarklúbbi inn á Selfossi. Já. Hefur þú fengið söl á barinn? Já, ég smakkaði þetta á hann, ég þurfti vasklas eftir á. Nú, þannig að mögulega er sniðið að hafa svona á borðanum hjá okkur til þess að... Já, auka drikkin. Já, staðið fyrir netur og þeir. Já, fólk þurfti að fá sér eitt ískald og drakka hann hratt, fyrst eftir salti. En hvernig er næturstemningin á Selfossi? Eða Suðurlandinum bara? Hún er rosaleg. Ég er bara alveg að segja eins og þér. Þetta gengur alveg ljómandi vel. Og Sunnlendingar bara mjög duglegir að koma og skemmta sig hjá okkur. Eftir að Árni sem er einn af eigendunum var með þetta einn fyrst opnaði sérst í júní 2013 og hann var að reyna að vera með svolítið svona bönd og live tónlist og lifandi tónlist og það var bara einhvern veginn ekki ganga. Þannig að eftir að fórum að taka inn plötusnúða þá bara er rífandi stemning sko. Þessi ballmenning, hún er bara búin. Já, eða sem betur fer er hann Einar í Hvíta húsinu að svona viðhalda því öðru hvoru alltaf með bölnum og þannig að við hefum bara ákveðið að leyfa honum bara að sjá það og þannig að þeir sem eru ballfyrstir þá komast þeir til hans en ef þeir vil bara hlusta tónlist og dansa og fara bara en þá koma til okkar. Hvernig nætur lífið hérna? Það er bara alveg þokkalegt held ég. Ég er svona datt svolítið aftur í tíma þegar hún var að lýsa þessu með stemmingur og annað þegar ég var, það var náttúrulega ofsalega marga síðan, sko, ég var svona 16, 17, 18 ára. Já, þá stöðum það borgaðið með sölu, var það ekki? Nei. Þetta er frá þeim tíma. Ég var það langt frá okkar fortíð, ef við gerum það ekki, en þá var maður á böllu ykkur einustu helgi, hér allar sveitir og það var þjóðsófver og félagslundur og hella og svo fram svo, það var hverju einustu helgi alveg frá því út í byrjum maí og alveg fram í október. Og það var alltaf fullt hús á þessum stöðum og það var alltaf lifandi tónlist, það var aldrei... Það var mikið meiri óregla á þessu unga fólki þá. Já, mikið meiri, ég myndi segja það, það var ekki minna, það var bara svoleiðist. Já, mér er svo ánáð að skuli viðurkenna þetta núna í sjónvarpið þegar. Já, ég meina þetta er bara, þetta er raunveruleikinn og það getur enginn sagt neitt um það. Þetta var allt öðru vísi. Þetta var, hvað getur við sagt, mikið meira svona, mikið meira fyllir í. Já. Á þessum hópu sem það var náttúrulega fullt af fólki sem yfirleitt var ekkit á þessu stöðum. En þessir hópar, maður þekkti nánast orðið hvernig einasta mann á þessum börlum, þetta var sama fólki. Hegðaði sér eins í að vil vera og vera og vera eftir hverju helgi fyrir sig. Nákvæmlega. Þetta er einhvern veginn í fyrsta kynslóðum og ef maður einmitt heyrir það að bara kynslóður eru að verða betri. Er þetta staðreyndinu því að nú hefur þú ansi mikla einsýn á
inn í skemmtunabransan. Já, mér finnst hérna unga fólki í dag vera bara til sjálfum sér til sóma. Mm. En við séu alveg sér. Já. Mér finnst það oft sko meira vesen þegar þeir sem eru eldri koma líka. Þau koma alltaf koma sjaldnar sko. Mhm. Þetta en þegar þau koma það, já, þeir koma, það verður bara meira áberandi sko. Já. Þetta með unga fólki sko, þau koma helgi eftir helgi eftir helgi og þau verðast að einhvern veginn aldrei fá nóg. Mm-hmm. Og svo blandast skemmtilega sko, með þeim sem eru eldri sem koma sjaldnar. Mm-hmm. Og þau verðast geta skemmt sér bara mjög vel saman þessir aldurshópar. Þetta eitt af því sem mér finnst svo skemmtilegt þegar ég fer út á lífið einhvers staðar á minnustöðum, já. Bara Akureyri eða öðrum minnustöðum, að þá blandast aldurshóparnir. Já. Svo ef maður fer í Reykjavík, þá einhvern veginn bara hennast ég bara hvaða típa ertu til þess að fara inn á vissa tegund á pöppum og það einhvern veginn allir eins. Já, við neyðum svolítið til þess að djama saman. Sem svolítið skemmtilegt. Og það, já, og það gefur eitthvað svona ákveðna upplifun sem að hérna, þú færði ekki í Reykjavík, sko. Já. Og hérna, það hafa margir komið, kemur fólk að skemmta sig, sko, frá Reykjavík, kom í hópum og jafnvel gista og þeir segja að þú veist, það myndast alltaf eru þessi stemning mm-hmm. að fara svona út á land og þau eru einhvern veginn bara föst saman á frón já. Og í staðinn fyrir að, þú veist, allir fara þennan þeir sem stúttum allan bæ, já, einmitt, að þá, hérna, og þeim finnst þetta sérstök stemning að það eru bara allir að skemmta sig saman og já. Gera gott úr því, sko. Nákvæmlega. En aftur í sölu, hvar mm-hmm. ertu að þessu, hvað er framleiðslan? Upprunnin er hérna það sem við sjáum brými hérna fyrir framangur. Þangað ekki hægt að fara nema á Stórstrýtsfjöru. Það bara tvisar í mánuði, frá mars og fram í október. Og þú hefur tvo klukkutíma í hvers skipti sem þú ferð út. Það hlaup út að tína. Þannig á henni. Já. Já. Og þá brjólaðið, þá vertið. Þá getur verið brým mm-hmm. og þá getur þú... verið stæmt veður og það ekki... Ég hef lent í öllu mögulegu. Mm-hmm. Ég hef heist að þú kallir út bara alla sem eru tiltækir í rá til þess að... Sko, vini alþýðunar. Já. Það hópur fólks hér á Eyrarbakka. Já. Og við köllum okkur vini alþýðunar. Þetta fólk hefur hjálpað mér alveg rosalega mikið við allt mögulegt sem ég dettu í hug. Ég er einna þessum... Það þarf alltaf einhvern einn vitlýsing í hvert þorp. Já. Þannig sem dettu ykkur að hluta vitlýsing í hug og fer á stað og þá koma hinni. Það er alltaf ykkur til að draga vagnin. Mm-hmm. Þetta er allstað og svona. Já. Og sumst þær þetta viðurkennt og sumst þær ekki. Þetta var alltaf til verið hér á Eyrarbakka, alveg frá ómunna tíð. Mm-hmm. Það var komið menn sem að reist hafa upp og síðan hefur þetta dala niður. Ef við sætum núna, ef við færum akkurat 100 ár aftur í tíman, 1914, á þessum tíma, sem fyrir 100 árum, þá var mikið líf hér. Það voru hérna 11 verslanir. Mm-hmm. Hún er ein sjoppa. Mm-hmm. Þó það, meiri sé. Já, þó það. Ég meina, mm-hmm. það er og hérna búa 500 manns. Þá höfum við verið hérna sennilega þegar mest létt þegar vorskipin og hauskipin komu hér, þá komu vorskip og hauskip með vörur og fórum í vörur og þá höfum við verið hér töluvert annað þúsund manns, komum svo allstaðar að austan og skaptafískipin og hann að kjala hann eins og hunga og þangað að vesla mm. í leifhóli veslum. Og hérna var mikið umleikis og hittist mikið af fólki, þetta er að fólk var að hittast svona var á minnskjöfandi aldursum mm. og hérna hittist fólk mjög mikið. Mm. Á 20 ára tímabili hér frá 1870 til 1910-15 voru stofnaðar níu stúkur á Eyrarbakka. Hvað segir okkur það? Var það tilviljun eða hefur það ekki? En það var tölverð svona drykkjumenning hér á Eyrarbakka, eðlilega þegar fólk kom í kösta. Mm-hmm. Það var ekkert alltaf verið með vín og hérna voru kaupmenn náttúrulega með vín. Já. Og héldu því svolítið að mönnum sem voru að koma með vörur, hugsalega næðu þeir aðeins lærri vöruverði. Það var búið að gera svona kaupmannsskálina og menn voru misveikir fyrir, sem voru sterkir og aðeins veikir. Og hér höndluðu margir og hér fóru Íslendingar að vesla upp úr 1870, 1860, 1870. Og þá keftu þeir af dönum í Vesturbúðinni, nokkri hérna, Þorleifur ríki og eina borgari og fleiri. Og lágu keftu á haustin, ef skipi kom, með vöruna. Kiftu af þeim og lágu með það fram yfir áramót. Það voru þurði í Vesturbúðinni, brennivín, kaffi og helstu svona nauðsynlegar vörur. Og þá seldu þeir, mm-hmm. ekki á hærra verði, sama verðum, bara minna magn. Herðu, tímið þetta er ennþá dag í dag. Útrunni hjá okkur, ég laka til að koma á barinn til þín, klúbbinn og fá mér sölkoktel. Vertu velkomin. Sölkoktel, þú verður eiginlega að koma, þú verður að koma þess að dagskrá. Með hverju passar þetta? Senda ábendingar á þig, er það ekki? Með hverju sölin geti passað í koktel? Það er bara gangu vel í því sem þið eru að gera. Við ætlum að halda fram hérna í föstudagskvöldinu bara eftir smástund.